faatalofa atu i le ua tatou nei i le 10, ia ma e manatu o le ua tatou liliu mai ua foi ia le faagasologa o le tatou sei, ia mo le i latou sa faapena ona download le app a le tatou leitio ia i lau telefoni, ia ma faapena ona faatumu mai le vaega lea na matou taumafai atu i ai ina ia mafai ona e agavaa i totonu o le tatou sei. O le faiga o le tatou sei, ia pei lava ona masani ai, o le suafa e manumalo, ia tuu atu lea ia o le 5 minute ia e tatau ona e valaau mai i totonu o le tatou laini telefoni o le 33999. A faapea e uma le 5 minute e te le valaau mai, ia ona toe sei lea o le tatou manumalo. A o le a faagasolo le tatou sei i lenei taeao. O le tatou suafa lea ua manumalo o Toetu Faatoaga. Toetu Faatoaga, o le suafa lena lea ua manumalo. Toetu Faatoaga 8@gmail.com. Ia o le imeli lena. A faapea la o lea e faafofoga mai le susuga Toetu Faatoaga, 5 minute lea la tuuina atu e tatau ona e valaau mai i totonu 33999 faamolemole. 5 minutes later. O le taimi lea ua ti lea ua 7 minute lea ua tea nei le 10. Ia ua maea le 5 minute mo Toetu lea na valaau atu i le tatou sei muamua lena. Lea la toe sei le tatou sei lona lua. Ia po o ai lea la a faamalieina. Ia onosai mai se i taumafai atu le tatou sei i lenei taeao. O tatou e fai tatou te faifai vaalele atu ai i te ia ma le tua. Ia e o le o le a manumalo e tatau ona e susu mai pe a ta le 9. Ia po o se mea o le 9 agai atu i le 12 o le Aso Toonai. A. Ia ae vave, ae lelei lava lou vave mai foi e uiga i lau tala ina i te i ua e tuai mai. Ioe. Ia ona avatu loa lea o lau seleni. Ia, o lea la ua sau le tatou ole, o kole, oi, tole, e leai se igoa o lea mea alii. Ia lea la toe tavio le tatou saeu lava le tatou kimupusa ia ma sei ia tatou po o fea o le a, o ai lea la manumalo. Ia, o le suafa lea i i o Mile. Suafa lea i i o Mile. Ia, a faapea la e te faafofoga mai Mile, a faapea o oe lea sa e sa download ia lau app, inga la o oe le tagata lea e manumalo, manaomia la lou text mai, I mean sorry, vili mai i le tatou telefoni o le 33999. 33999 Mile, 5 minute foi lea la tuuina atu e tona e valaau mai tonu faamolemole. 5 minutes later. O le taimi lea ua ti 15 minute lea ua tea nei i le 10. Ia, lea ua lua, ia, lea ua uma le sei, e le valaau mai. Le la sei lona tolu. Lona tolu le la sei a tatou. Ia, po ai foi le suafa le la sau le tatou sei lona tolu. Ia, le le tapuai mai. O le suafa o le sei lona tolu o Michael Aumua. A faapea o faafofoga mai Michael Aumua, ia, o oe lea ua manumalo i le tatou 200 tala cash. Ia, tuu atu foi 5 minute e tatau ona e valaau mai tonu alii Michael Aumua i le numera o le tatou telefoni 33999. 5 minutes later. Ua maea atu ia Michael Aumua ua le valaau mai i lenei taeao. O lona uiga, ia, o le a tatou o, ia, e toe fai le tatou sei. O le sei lona fa la lea la alu. Ah. Pau o le mea lou tapuai mai pe alu atu lou suafa. Ia, lea foi ou te iloa, ia, o se taimi tuuina atu foi lea i luga o tatou upega tafailagi nisi o tatou faasalalauga o lo o pueina i le susuga i le numera tasi ia Cash Money. Ioe. Ia, lea la ua fai le tatou, ua sei le tatou numera fa. Eusebia Jason. Eusebia Jason. Faamolemole a faapea o lea e te faafofoga mai i le tatou sei lona fa lena, ia e mafai ona e valaau mai i le laina telefoni o le 33999. 33999. ia e te valaau mai ai ia e faamautu ai lou manumalo i le tatou sei o lo o faagasolo nei. Ia, ou te iloa, le la atu atu 5 minute te valaau mai ia Eusebian Jason, 33999 le tatou laini telefoni faamolemole te valaau mai ai. 5 minutes later. Lea la toe faia le tatou sei. O le tatou sei lona lima, o le lona lima o tatou sei lea la a faagasolo. Ia, mo le tino i tupe e $200 mo i latou sa mafai ona download le tatou app a le Leitio Polenisia i le telefoni, ia ma faatumu mai le vaega na e alu atu ai i luga, ia faapena ona maua mai e le tatou imeli, ia ma tusia i lalo o latou suafa aua le tatou sei. Lea la ua toe fai le tatou sei o le lona lima ai lea o tatou sei, e le i valaau mai lava le tagata i latou ia na taua o latou suafa. Ia, o le igoa lava lea e tasi lea na valaau. E a le silasila mai ai, o le igoa lava lena e tasi lea na valaau lea ua toe sei. Ia, ae lea la a, ma leaga lea na fiu faatali e le toe valaau mai, lea la ua toe tuuese, ae lea la a toe faaalu le tatou sei. Sei lona lima lena, ia, o le igoa lava lena o Euspia Jason, lea la a toe fai le tatou sei, sau se isi suafa, avatu le tasi lea. Christina Sefo, Christina Sefo, 1, 2, 3, 4, 5, o le sei lona ono, Christina Sefo, ia. A faapea nei toe faatasi mai le tatou polokalame i lenei taeao, vala mai le tatou numera 33999. Ia, lea foi la talia mo le 5 minute e tatau ona e valaau mai totonu faamolemole. Ia, e faamautuina ai ia lau $200 cash. O lea foi ua maea atu le 5 minute o Christina Sefo latou ia. Sole, e le fia fai $200 le vaega lea alii. Ioe, o lea la toe sei le tatou. O le sei lona fitu, sei lona fitu le la alu. Sei lona fitu le la alu. Oi sole. O lea la ua sooa ai le isi aso Faraile lea na maua tonu ai le lona fitu. Talosia ae maua. O lea ua leva ona matou mananao o lea e i ai tatou galuega e fia fai, ae le fai le tatou sei. Ioe, lea e le i maua ia se manumalo i lenei aso, ia, se i sau la le suafa lea, tasi le pepa. Pelesasa Pine, Pelesasa Pine. Ia ngā, o le suafa na, suafa lona fitu na. A faapea o faafofoga mai Pelesasa Pine, tau na e valaau mai i le tatou laini telefoni ia le 33999 faamolemole. Ia, aua le tuuina atu o lou faailoga, ia ma e tau na auina atu le faailoga i le Aso Toonai. Lea la alu atu le tatou faafiaga lenei. Ia, e talitali ai le valaau mai ia Pelesasa Pine, tatou sei lona fitu na, 33999. A faapea la e faigaluega, o tou la i le fale, vili ia e fai e vili mai. O le saoga tonu lava lena o le mea, aua e le iloa po o faigaluega. Ia, talia Pelesasa. 5 minutes later. O le faafiafiaga o lenei foi taeao mai ia Asuao Felisi Mikaele, lona uiga, ia ua misi foi le avanoa o Pelesasa Pine. Ua misi le avanoa, sole, lea la tatou o e fai le tatou sei, ia lona valu. Ah, lona valu o tatou sei lea la faagasolo, ia, mo le taeao nei, ia, talosia, talosia, o le mea lava lea talosia ia maua. O lea toe 18 minute ona ta lea o le 11. Sau le tatou sei, faafetai i Lalio le Fai. Faafetai i Lalio le Fai. Tuu atu ia le 5 minute ia e te valaau mai faafetai i Lalio. Uma loa foi a le 5 minute e te le valaau mai, ia ua misi foi la lou avanoa. Ia, faatalofa atu le tatou tootoo le i luga leina. Malie lou finagalo leaga o lo ke drive. Oi, oi lea. O faafetai lea. Oi o oe le na lau atu lou igoa. Yes, sao le lau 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 susuga le tina le galuega. Se aga uloa e ave i se isi tagata se le malo se. A. Ia o ana fea le na download ai? Ave, faaafe i tua le taavale ae talatalanoa. E. Ia. Ia. O ana fea? O ana fea na download ai ia a, le ta app? O le tolu vaiaso talu ai. Tolu vaiaso talu ai. Ia, manaia foi le talitonu ai le atunuu o le a i ai tou suafa i totonu o le, o le tatou sei. A. Ia, okay, tina galuega. Vaai. Ia e taunuu mai le aso a taeao. A. ma lau kipuka ia ma lau kikala agai sau lea te faafiafia ia matou ina avatu ai lea lau 200 tala ua iloa. Ia okay la, la fai lava lou finagalo. Ta o le 9 i le taeao a taeao ma e tatau ona aumai lau telefoni na e e matou te iloa ai o lea sa download ia le ta app faamolemole a. Ia okay la Lani. Ia faafetai manuia le aso. Ia Soifua.